Haribu numisida mahiyam chawgani haidana sareng mai sangba haibitare masi kg manga natra kg tara chawga natra kg tranga bu lumboi biyai sigumba makalla sonoba miyoy amana aduba ibena pamjaba akhoi miyo bigi lamcha sajama ke yumba lon geba kari khara phungdol lamsingdo madudi pangthoktoba mi mo oira sonoba aduma mahi chagi drama nungaya fabu oigidra sineba tara gani thoni pamse masi calendar yenga Emoinu lakadore Emoinu gi thoram lakadore hariga pangthona boin tawe yumthongi nungti numi khodengi akhoi gi funga lairu yadana Haribu numit asida mayam suloi khoirame adubu nahangna achan mirai nai kanagum khradana nungai hali kanagum khradana wahali kanagum khradana paisa yam pahali kanagum khradana yam lairabu hali masi kaigino na hange adure mayam butram noksari loina ngasi channel asina thaga chagadori video se khoigi event Emoinu gi matangdani हाइबे हंदक वाचिंग तरागनी थोनी पानबसे मसी यौरा अबनिना अखोगी लमदम सिगी हाइबे तारे अखोई युमथोंग खुदिंगदा Emoinu इरा थोनी तौनगदोरी हाइबे फुंगा लाइरु तौनरगा दमाइन तौनगदोरी मरमसना हाइबा इवेंट Emoinu gi matangदा हांगना ममांग वीडियो कया अमदि थागत खरेबा अदुबो सिदा अखोगी थौरम सिदा अखोई पांगथोनगदोरीबा अखोई लाटपि थौरम हाइबे तारे लाइक खोरमगी मतंग मसिदा अखोइना कटपा खोटपा करिगुम खरा हाइबे तारे अदुगी असंगबा करिगुम खरा मयाम सुम हंगपु यावे मदुगी मताना हंदकी 2021 गोइना Wakching तरागनी थोनी पानबा अखोई इवेंट Emoinu gi नुमिसे Emoinu इरा थौनी थौरम हाइबे तारे नुमिसे मसिगी matang da video si senjab ni haidram yam haijeri aduga mamang da khoi event Emoinu gi matang da hana video kya am thagat khamne aduna aigi sigi video gi mathak ke ai button jama sida su event Emoinu gi matang da aine thagat khiba mayam ma ke wari habi tarigo thaina kamaina khoi gi salam baga thengnar khiba aduna tana atopa wari leidana sugum kya ama ma ke wari kya ama lei aduga event na pamba khoi gi nupi gi lamchat aduga imung manung gi ba lairing ben ya da lamchat leidana aduga nupi gi lamchat aduga miyo bi gi lamchat haidana sigum mana pirami mana yaning ba yaning da kharap haitar yubalong gi matangda adugi matangda video kya ama ise ma thaga sakhrabani aidam yam haijeri adugumba singadu myam je minibul erga su description su link hapsarge aduga mathagi ai button su adum nambiraga adum sudum doi thogna aidam yam haijeri adu handaki oina 2021 gi oina Wakching gi taragan 20 panba event Emoinu gi matangja masida chorakpa khara haibetare event gi matangda kitang mayam sum thamjage tawjabane madudi Wakching gi taragani 20 panbda sigumba event Emoinu gi akhoi ira thoni pangthongna ra ibisa masi maruina akhoi sembi khagemba ma ke matamda ining tho khagemba gi matamda habitar mangna akhoi gi ma ke maichau singna event gi wari lirak matamda man adu khangakpadagi lebang miyam pumboina masi gi thoram masi pangthon la haidana akhoi sagon paujin chatlaga adumaina pangthokpa hokhiba ihana na akhoi gi lamdam sida adugi matung tarakpada maki masanipa habitar maidingu thangta khoinai hairibja mahangna mu mapagi mo silaga mapana toramba adugumna sagol paujin chenduna lepak chinthungna event Emoinu lachakhiba maduda adu lachakhibadagi poirei lepakta chahonga hongle chelhong thumhongle poirei khunjaw le chawre mahakki mamingsu maichingu poirei khunjawwa mingthol fangki khage mingam sanu pani akhoina khunjawwa gi wari se iningthol khunjawwa gi wari se mayam adum maming ge adum ayam batara magane adu baina ahama pallibido maidigu thangta khoinai haije ma ke aseng maming ni ma ke maming khunjawwa se kamai lakhi ga matamda akhoigi mangna sagol paujin chalaga akhoi event Emoinu se leba miyam khangna lauthoga akhoigi ira thoni je mapana tormo dumaina mayam pumma to honbuje madudigi akhoigi poiri lepak lamdam je masi khunjaw le chawdana nungai abi marang kaina dumaina pale habne adudigi ma ke maming se bokta hana leramiba maidingu thangta khoinai sidigi khunjaw waidana on khibani haidana sumaini thengne direct gi thengna bani aduga hariba event Emoinu sig matangda sum mayam sudum khangbiramagani ma ke maming palakpu matamda hipokpi yaipokpi ireima yareima hikubi yaikobi yasna kobi kan sumaina mai maming pale ado ma ke akhoi gi lairembi gi sayon singje kamaina haigi haba matamda taret chenfu nungda lairagana ma hakse lalaima khangnei lalaima haidana kaungne aduga loimom phaukai nungda lairagana phawoibi aduga lemlai ngaru konda lairagana ngarai ma haidana khangnei laija irel pungda lairagana irei ma hairga khangnei noinu thungkhongda lairagana thumlai ma hairga khangnei aduga khogi mahi gi lamda haiba yaiko masel selda hairgana khoi selai ma hairga khangnei aduna makse hipokpi yaipokpi ireima yaireima hikubi yaikubi yaisna kobi lairembi
haidana masi lairimbi taresiju oiribane mahangna aduna yamna luba lai amani event Emoinu hairibse aduna bu mahake laifam asibu akoina lairu hairiga khangneiba fungal lairu haidana hainaribse yamna luba khwaidige luba akogi mitei goina khwaidige luba laise karino haiba matamda event Emoinu gi hariba mafam sineba fungal lairu haidana hairibse khwaidige luba mafam ni haidana haine khwaidige luba ni hairibse masigi khudam oibe yaba hairiga jokoina luhongba matamda akogi miyoibegi khwaidige maroiba numit amani luhongba thorom haibse luhongba thorom masida tamliba laige pochang singje masida apok asa thaba adigi kujaba adigi lamlai gi asina singba kayam taweba masi mayam sigi marakta masi mayam sigi khwai manung da tare chingluk nungchang haibse masina khwaidige maru oeba maram masina hariba chingluk nungchangja phunga da thamme phunga lairuda masi kaigina ba matamda phunga da thamle bese yafa nungai lal kobiyu afafata nungdambiyu haina Emoinu lairembi da katuna thawni ribane adu hariba chulu nungsangji matungina masi numi mangani thamaga kaithoga maduda yauromba maduda piramba khudam changdamdagi matungina hariba nupa nupi aduna magi tungi punsida kari oigani kamai tawgani nungai fana pangadra khotgadra bese masi khudam changdam kyam yengnaribane sigum kayam lai akhoi funga lairu yamna maruiba adugumba lairu haidana hairami bese masi yamna maruiba lai amani haidana mayamda thamjage aduga hairiba event Emoinu gi matangja masi handaki Wakching ge taragani thoini pamba sida pangthongna ge doriba sida akhoi gi lanai yumgi oiba akhoi gi yumthong goni goina hairiba thorom masi pangthongna rakadori aduna masida akhoina yumthong ge oina tawdia daba akhoi gi kayani pochai kat poiro amoiro laigi karigum khara tawnari dana masida achangba tawdia daba khara haiba tare adu mayam sum thamjaramge lana yumgi oina lining thogi athen pot ama imagi athen pot ama tongan semgani athen pot yawgadaba polamdi senga aduga lungmaidala tharaga ingkolgi injang napi maroi mapang hapkani khwaidige maroina akhoi ingkol da hoba mana masing akhoi maru laidana siguma mayam je hapdi amaina bu mahi phangi haidana hainabani yumgi yumburambina yumgi chaba oknaba pukham amada chengba haigani chengge mataida thum kagup amadi thau thamgani lining thogi kujapot ama kambi ama nupok onba laton ama laphoi chang thokpa ama cheng langthrei mapop taret lai machu ahum haijang tabupi ama haikan laikan aduga laisang mapop ama akat chen singbani lining thoga chamanana athempot semgadabani aduga imagidi lai vidol yaugani Emoinu imada sareng maisangba ngapanga loinana katkani sigi ngagi matangge khoi sareng gi matang lakhu matamda ai mayam sum karigumba ma ai motos thamjage sareng gi matangje khoi gi karigumba nga je khoi gi sareng abje hariba thorom sidi khoina laije khoiram jaraga khoida nungai afeba adugum piram nabagi tamuk to khoiram jaga doribani aduna hariba sareng maisangba kallu haidana adumai larik tasudum hairame ngapanga loinana katkani haidana adubu hariba matangchida karigumba yumamana mahakse sareng haibje hojigi matamdari mamana adukemate wange aduga hariba posse khoina katpangam daba laiba fangdaba adugum yaunarok pasu yawe aduna masigi matangda aina halaman sing hangba matamdasu nga ngawba makalaga sudum yagani haidana adumaina phungdopire adu kanagumba imungdadi hariba ji nga phoba laiba ngamdaba aduguma imung adum yawgodoribani yamna kana tawba haiba tare aduna sigi matangsidadi thamoi sengnaba kalaba ayhangna yumda panba hingonda hauba mana masing adugum khara kallagasu maira mekruk tawbiraga adumaina katpiraga adum mahi adum manana adum phangani haidana igi motadi dumai thamjage aduga loinana hariba polam singase masi lining thogina santhong laimangda aduga Emoinu gina funga lairuda chakhumda lairangda sem saduna katkani aduga chengphuda chengthana haiduna haikale katamgani aduga tunga fanengna chingba yauna maira thangani mekruk thaduna Erat thoni gini haidana smai phungde aduga hairiba singa sida akhoi masi da akhoi pangthongna basida akhoi lana yumgi nathaba akhoi lekai hojikti pangthongna reba yam chong pangthongna ba yauriba masing matana su kari mukha hairami masi ju dum yamda ai khara panjaramge thoram masi lekai gi natraga khungangi oina pangthokpa tarabadi layum saduna imagi ipage toan thamgani koyet phajom namthang lei pareng angauba langani imagi khwangchet namkhang inafi mairi machugi langani yot ki chaisu siengi khurum langani phambalgi yata achoba chengphu ama thamduna lai mataretagi tadana cheng haigani haidana smai phungde makhongda hai lai maira thanduna yosabi khinduna mai haugani
mangang luwang khuman moirang khaba nganba salang laisang themgi haikat lekat tamgani aduga isaifu khingani laima tarena ising haigani maibana ikorol kaugani loiraga fanek satpigani inafi inbigani jingphu phunga isaifu ahumgi mamangda mathakta panjakheba lanaigi mawonga chap managani thamai phungde maibana nahe na sengani ira thoram loiraga athen pot chingbi chengba kaithuktuna phu haugani loiraga ametba athongba anoiba champut laide katkani mathangda miyamna luklen fangani masi lanai irat pagi su chap managani matamdi nomaida wairam tawgani maira su thangani sumai phungde hoji haji kriba singa se akhoi watching ga tara gani thoni panba event Emoinu gi nume sida akhoi ira thawni lana yum gi boiro duga mayam pullaga akhoi lakai gi pangthong riba sigumba changde yadraba khara phairam basing adu imyana thamjabani adu baina khanjaba adu mayam su ina hangjaning ba amadi leijai madudi hairiba watching ga tara gani thoni panba je masim event bu khoiramba matamda mahiyam chawgani budi hai adubu hairiba nume sida mahiyam chawgani haidana sareng mai sangba haibitare masi kiji manga natra kiji tara chawba natra kiji tranga bu lumboi biyai sigumba makalla sonoba miyo yamana aduba ibena pamjaba akhoi miyo bigi lamcha sajama ke yumba lon ge ba kari khara phungdo lambasing do madudi pangthoktoba mi mo oira sonoba aduma mahi chagi drama nungai fabu oigidra sineba haijaning badi akhoi gi lamdam sida ani am nungai jadaba haibitare akhoi gi event Emoinu gi watching gi tara gani thoni pamse masi calendar yenga Emoinu lakadore Emoinu gi thoram lakadore hariga pangthona boin tawe yumthongi nungti numi khudingi akhoi gi funga lairu yadana akhoi gi event gi damakta akhoi chalu amakatana maira thandana wai taidana tawbudi masi iyaw yawdi maruina numi sidang tawna boin tawe maramasina akhoi gi event Emoinu da akhoi gi salairen sidabana wahang khara hangeba masi yamna phajaba matang amane madudi kaina haiba matamda event Emoinu je mahakse khoiramaga mahakse lasaraga mahi phangani nungai yafagani haidana haireba hairiba numit asida mayam suloi khoirame adubu nahangna achan mirai nai kanagum khradana nungai hali kanagum khradana wahali kanagum khradana pesa yam pahali kanagum khradana yam lairabu hali masi kaigino na hange adure event kari khara phungdu eba madudi mahana pamjaba maki yimbalon ge obiai akhoi ge nupi gi lamchat nupa gi oiba lamchat adagi imung monung gi tawdia daba ayuk tegi na numidang phoba mahana pamjaba yum ama koirege de yumbalon khangna sumaina tawba karigum khara mana pamjaba khara leiba adu tawba singdudadi maki adugum yum adugum sangai dudigi makse khong thangdoga chatte manakta dum lei yumda dum lei haiba mahana leiba phamje nungai afaba se oigedori bneba aduna watching ge tara gani thoini nimita masi khaktada event Emoinu nungsibase masimadi tawbigano nungti numi khudingi adum nungsibiyu nungti numi khudingi adum ningbiyu haidana myam da haijiri gasigi video yeng biriba sina no khaipuno mopu channel sina haninga laitana thaga phungdoksari watching ge tara gani thoini event Emoinu ge numina lakpada myam da yaifaba nungaiba aisu ai maikei dige thamjari haidana myam da haijiri kanglai pai mana jaifare